niphai 21 arni Longkam Terang Auditorium Hall, Dokmoka along Dikrut Sarpo Cluster Federations pen Block Missions Management Unit Howraghat Development Block atum chepatirpi ponsi Community Investment Fund pen Self Help Group bang 105 atum aphan cheque keron amei kepadopon. VDC Chairman Rajesh Teron kacharipon bangso amei along alohi sarpo aman pen EM Lunsing Teron ta chetongdun. Anparta Assistant BDO Aruti Devi, abarim VDC Chair Lunsing Tokbi, bangso amei along EM Lunsing Teron ahin pen kethanpon so-arlo atum aphan chokam amo ansose kachingthurponji aphansi sorkar pen mate Development Block ahin pen Self Help Group atum aphan panongponsi Community Investment Fund sikponlo. Lasi bangso atangka pen ajok Self Help Group pensi ason ason kachingthur asai deng-i nangpo. Bangso atangka 100 angbong pen 100 ansi interest pinangchotji lapen labangso atangka puthot chevoithu lote ansose choram longji avarsai sita longponpo. Lasi sorkar atum lapuson so-arlo atum aphan chokam amo kepachingthurponji aphan ason ason scheme kepi kepajirpon thek alongsi cherapdunbom nangpo pusi thanpon. Nanglitum labangso productivity, mane kosonsi nanglitum 100 pen 100 chokam pima. 1 টকাৰ পৰা 100 টকা কেনেকুৱা আপোনালোকে বঢ়াব, সেইটো চিন্তা আপোনালোকে কৰিব। হয় নে নহয়? Ne aphan ta মই কৈ থাকোঁ, লেজাৰ বা nanglitum bangke. Kadang isi a-VO do, laso a-VO along 17ta lason akisi a-self help group do. Laso self help group atum aphan jitu rong sorkari kachingthurji, rong kachingthur jitu kapon je kom mohila atum. Laso mohila atum laso atangka choram longji lapen kom interest, mane 1% interest pensi chorampo, laso atangka pensi alanglitum invest po. Ako laso atangka chitu tupo la ali ana bangke laso self help group pensi chethatponpo. Lasi pini la kendriya sorkar, rajya sorkar pen laso abangke rong ajo, itu mohila atum aphan isi kapachingthurponji, laso isi asai angdeng lo lake. Laso atangka si pini nelitum BJP sorkar vangdet pen, 2014 pen, Bharotor Pradhan Mantri Modi ji nangmandet pen, so-arlo atum aphan kachingthurpon nelitum kadokave ta theklonglo. Gas ta ajir pipon. Monghejong lang Sikmejoni akhang ta, itum a-block tin, a-homosti tin ta nelitum Grama Sakhi ta nelitum appointment pipon dolo. MGNREGA certificate ron ponlo, lata alanglitum MGNREGA along lason choklem ponji avarsai longpon. Lasi lason thot ta pini itum aphan ke arni keme, kopai keme itum aphan ke, itum rong rup, itum sorkar dodet pen rong rup ajo, itum lason kapachingthurpon asai kedeng pon thek, labangke isi ning karong. Lapen alanglitum la self help group atum ta aning arong thepik an, pura nanglitum arpu pon thak. Pasal amount ya, self help group atum lake 50,000 an, lake first phase si pilang. Laso self help group 50,000 pen endet pen jongsi return amukha la bank account aniyom ason. Latum laso ateng pen jongsi return pamelo pulote another second phase nelitum kepiponji aphan ready lo. Pasal kebang, sipana self help group asi pipon. Pini total itum 105. 105 self help group atum pini pipon. 50,000. 50,000. মানে আমাৰ NILM-ৰ আছে, তেখেতসকলে কৈছে, NACP আমাৰ মহামায়া VDC 558জন আমাৰ মানে বেনিফিচিয়াৰী আছে। গতিকে এই বেনিফিচিয়াৰীখিনি আধাৰ কাৰ্ড আৰু পাছবুক মানে জেৰক্স কপি, আপোনালোকে তেওঁলোকৰ মানে old age pension পোৱা মানুহখিনি মানে আধাৰ লিংক কৰিবৰ কাৰণে বা এটা সজাগতাৰ কাৰণে ইয়াত উপস্থিত হৈ মই সমূহ ৰাইজকে অনুৰোধ কৰিছোঁ। আজি কিমানকে দিলে বাইদেউ? আজি যে মই দিয়া নাই, মানে ৰাইজক মই সজাগতাৰ কাৰণেহে আহিছোঁ। তেওঁলোকে মোক ফিল্ডৰ পৰা সেই পেঞ্চন পোৱা মানুহখিনিৰ পৰা ডকুমেণ্টছখিনি কালেকশ্যন কৰি দিছে। Lapen mate, labangso cheque pen atangka ulai pen nangtum kopilo klemji pu matha. Laso cheque atangka pini nangkeron atangka, laso cheque ke nelitum VO aphansi nangpilo. Lasi VO atum aphan nangpilo la, nelitum VO atumsi, mane la self help group, 20ta self help group do, latum aphan nelitumsi mane laso atang a-cheque nangron pen nelitum VO account along thapo. Laso VO account along pen ulaisi, komat self help group si kesolai keme ma keheno ma, nelitum VO atum langsi nelitum self help group aphan param nangpo. Param. Laso scheme nangvanpi thek apot, EM sir aphan, mate sorkar aphan, kopilo, pu-ikji? Mane labang ke kedamtang asorkar ahut abang ke lapuson arlo, mane solo pupo arlosomar aphan pachingthurji aphan ave seta non BJP asorkar ke mane so-arlo aphan pachingthurji aphan mane kosonlo pu ajakong nangpipik lapen itum aphan nanghonpik, anpen EM sir aphan ta akero piparpiklo. Mahamaya musti along kam nangklem pithek apot strong pen kam keklem thek apot neli charongpik. EM sir pachinghonpik. Yare pu laso isi self help group atum aphan kepon nang do. Si 50,000. Si ami ason, asi 10 a self help group atum aphan 50,000 labangso a-cheque pini ladak along keron ponlo. Lasi laso keron pon ke lalo je Mahamaya along 105 a self help group atum aphan keron pon cheque abang pini. Lasi pini ladak Mahamaya along Howraghat block under keparlo 17 labangso a-VO do, laso a-VO a self help group atum aphan si pini kipi pon. Ada kipi pon pini dolang ma? 26 nong Duarbagori MAC constituency angkangpi Dolamara Open Stage along APHLC asong atum press meet kepha pon bangso along kachetongdun lake Duarbagori APHLC President Mondor Sing Ingti, Bokajan LA VP Robinson Singnar, Duarbagori APHLC VP Devi Hanse, Office Secretary Janaram Terang pen ke Duarbagori APHLC klemrap atum penang an chetongdun. Nelitum APHLC asong atum kopi apotsi press meet kepha nangkok ma lake. Number isi, BJP atum keklem kedam kechokche ajok lapen ke. Number hini, Duarbagori MAC akehai Richard Tokbi ningkan phli ra chiklo jon sirkep an pleng-etlo. Anta daihori atovar lapen ke hemso ketangte ketheklongledet loma, non election apor ahutsi theklong chot loma, ta ningje pon. Chokche tame BJP along dunjoi te mepik laphan chokpik pu puji. Ba hala belek belek nirdoliyo atum le dun te independent monit dodun setame alangtum BJP along chepokdun te lahenlo monit ke menei puji. Lasi BJP government ke washing machine pusi Gaurav Gogoi kipu. Lasi ilitum abang setame non abang ke laso tangka ke dolo. Nang nelitum Karbi arat atum chini nangpo. Kosonsi Dispur pen la poisa nangpodetlo. Lasi ilitum aphan abang ke state government, central government, lapen council government atum rong aso pen danglo. Jiman sakori keklem atum pen danglo. Setame ilitum aphan ke harasasti nangpipiklo. Setame Karbi arat atum setame pini arni chechinine. Je corona amen pensi non abang ke Assam along ke politics kepathu. Lapen ke Uttar Pradesh along abang ke Ram amen pensi politics kepathu. BJP government atum abang ke. Hadak abang ke Jai Shri Ram pusi dak ke politics pathulo, dak abang ke corona pusi politics pathulo, Assam along abang ke. Lasi rat atum chini nangji la abang ke. Je BJP government atum kopi pusi corona non la-an kepahala ren ma, kopi pusi biji envek nangji pu ma, document aphan kali, Supreme Court pen ta lake pulo. Je biji kipi abang ke compulsory abang pivek nangji pu abang ke kali. Komane chipipe abang te chipipedetlo. Setame Assam along abang ke document si enidetlo. Je gari kedun atum pen danglok setame kedam, bank along kedam setame kesiksak dokoklo. Dak corona amen pensi politics pathubomlo, Uttar Pradesh abang ke Ram amen pen politics pathubomlo. Lasi ilitum chini nangji, je council atum setame Karbi Anglong arat aphan kepachobe je Horen Sing Bey laso alam ta ningje. Nelitum BJP a government pen ke, BJP a sorkar pen ke, Karbi Anglong akemang hemprek kehang ke nelitum BJP a government atum ke, kengkam isi ta aphi nangchirui relang pusi alangli kaningje. Nangchirui nodaklo, athema alangtum hemprek kehang, ahokpet hemprek kehang abang ke, kengkam isi ta aphrang chiorji langle ko pusi aphi nangchiruipo. Ilongver adim dover. Nangchirui muvelo lake. Lasi ilitum along non BJP a government along kedodun atum an setame vangpet ra non Sixth Schedule ahokpet longri longpat lapen khei chingthur nangji lapen ke ilitum la Karbi arat atum si mane ilitum Karbi Anglong along kepanong avoreng avarsai an setame longlam nangji pu nelitum kemang keklem kedam along nangchitodunpet asonte mesenji pusi nelitum APHLC ahin pen kechiningri. Lapen nelitum APHLC aphan nang, nelitum aphan abangke aning nang-oi athai ave Karbi Anglong arat atum ta. Athema nelitum council chari longlelang, nelitum MP ta manmelang, MLA ta manmelang, MAC ta manmelang. Laso apotsi nanglitum Karbi Ang- Non langdam nang, non la peace accord atum arlo chetok ta development dukpik. Juman railway tangho, road hemphir tangho, college campus tangho, university tangho dukpik. Pen pohai ta longpikji. Seta lahai abangke alangtum ingthelo, netum si kevanlo pu. Lahai kevan ke longle. Alangtum isi alam nangpilo, je Karbi Anglong seat kepi nangji. La pidet ansi kadokave itum government pen nangpiji pu nangchak apot ansi ta long. Lasi non ke labangso, itum labangso seat kep le pidet te lake itum Karbi Anglong ke Sixth Schedule ke paphuklo. La paphukdet si lahai apot si lang. Non kedamtang Diphu Lama city tangho, koten ta sob Sixth Schedule paphuk saidelo. Lasi non ke itum Duarbagori arat langdam te itum mathatha, itum Karbi Anglong ke CM ta bangpo, kadokave ta bangpo. Itum aphan jiban sakori, bakori, contract, business anta sob bang cherailo. Itum la BJP pahaipo, ale komatlo longpo. Ale ke bang ha bangso atum longji. Bangso atum kopilo ma, sakori sita bang longpo, contract ta bang longpo. Itum Karbi atum kopilo longji. Job card an veji itum ke. Job card ade itum chithidunji, lapen nangpalong-elo. Non langdam non along along aphrang phrang ke pin kechechak tang tangho, footpath nangpi tangho, ring rail nangpi tangho pu kechechak asai de non lahai ta long-elang. Lapusi non labangso government abangke, la BJP government ke kapachirailo pusi itum chelar nangpo. Lasi non ke itum abangke development aphan ta pulamde, thang pon de itum abangke la Sixth Schedule aron petang pangtang nangpo, Sixth Schedule aron pangtangdet pen ke antik tu hemprek ta long, antik tu hang kelo. Lapusi te labangso akam claim te labangso Sixth Schedule bang pangtang nang. Lasi non hemprek longle ako itum aphan bang government Assam, India government so itum aphan Sixth Schedule nangpino, labangso Sixth Schedule pensi itum kadokave ta itum khei kachirangji aphan la pangtang nangpo. An kali le pute itum ajar akam de klem nangte. Lapusi kachinghon korte ingjir atum dak Duarbagori arat an aphan neli choningrilo, je non thu election lake itum kadokave a-party an bat-et ra lahelo APHLC an hok keja abang, khei aphan kerai abang lo pu chomatha ra itum lale itum jok asonte mesen pusi nangtum choningrilo. Ansi le pi. Neli ma. Yo, kardom de ha. Pini la pherangke abitung atum aphan ta kardom pilo. Lapen dak Duarbagori constituency amonit an aphan ta kadokave ta nang je son son alam nelitum kaningje alam do pusi nangtum nangpaklanglo. Lasi pini labangso a press meet aphuthak nelitum kachingvai lake non 2022 aningkan along MAC election dopo. Lasi labangso election ahut a party to dopikji, iman Congress, BJP, ADC, independent, kadokave dopikji. Lasi Duarbagori arat aphan neli chiningri ke, la-an a party angbong ta itum pining abang ke chongvai nangpo. Lasi labangso chongvai nangji ahut akam ke lapu henlo. Nelitum APHLC asong nangthanpo, nelitum APHLC asong ke khei chinghon nangji, khei dover nangji, elongri longpat dundun do nangji. Lapen ke itum bangso nangkidetlo. La chipejok nangji, klem nangpo, dam nangpo pusi itum APHLC asong ke itum kemang ke lahenlo. Lasi itum dak Duarbagori arat angbong ta jongsi neli ta Karbi akhei kachinghon pen do nangji, reng nangji pute itum APHLC asong henlo. Lapen anpar ke itum avelo. Non ha council ha hondet pen Apak asong ta khei do nangji, reng nangji pu kethan vang pin lang. Non itum asong abangke itum kachethan ke khei reng nangji pu asong si nangthanlo. Lapusi itum kadokave kedamtang anta itum aphan Congress ta kechari tanglo. Lapen BJP ta kehon tanglo. La-an seta rat aphan kachongthui saide si itum theklonglo. Alangtum labangso Congress punon, BJP punon, rat aphan kapachurailo. Kapachurailok pensi itum dobomlo. Lapusi itum labangso asong pen ke itum pachurai nangpo. Non itum Karbi Anglong itum langlang dam nang development. Congress ta ho pulo itum development vanji. Ako BJP asong ta pulo itum development vanji. Lahai development ke itum chitoi do na CM atum.